あ、電気切れた？電気切れたね。で、そこで失敗するのはね、ドローンかもしれない。だから、今はその、まあ、タクシーで行くけど、その、ね、ナビで行けないね。ナビだいたい近道出すけど、これが危ないんだから。まあ、こういう感じで。めっちゃ渋滞になっちゃうね。結構渋滞が、こっちはあまりわからないけど。違うね。もしくは違うけど、そのどこ行ってこんにちは。こんにちは。今日どこに来た？今日は髪切り行った。結構なんかいつもの美容室に比べて結構なんか言っちゃ悪いけどなんかちょっとボロボロじゃない？いや、この美容室そこまで綺麗じゃないけど、私このマスターが気に入ったね。腕が上手？この間、去年、で私にもめちゃくちゃ綺麗に、リョーナにもダメやったけど思い通りにしてくれたね。Я очень рад. Здравствуйте. Яке? Очень приятно. Очень приятно. Меля. Кен. Кен, да. Очень приятно. Очень приятно. Welcome to Астрахань. Надо? Астрахань. У меня голова чистая. Завтра что-то. Тогда я сейчас попозже скажу. Попозже. У меня голова чистая, потому что... みんな普通に座る気、誰がスタッフかお客さんがわからんの、ね、スタッフじゃない、多分裏から見るって多分全然わからん。俺じゃ今から何する？髪の毛染める？どういう感じで？お任せ。お任せ。今からいっぱいなんか裏から人が出てきようかって、お客さんなんスタッフなんです。エステメンスタッフ、ランジパイスタッフ、ロック。あ、そういうこと。美容師だけじゃなくて、エステとか。あ、エステとかも、うん、あ、そういうこと。日本についてのイメージ、どんなイメージがある？日本は、это интересные、креативные、личности。とても、очень, とても、интересные, одевающие。креатив вокалы? А, креатив? Создали бы? Какая-то своя уникальность у них присутствует, я считаю. Уникальные они все там. У них, кажется, такой... Фасон только свой, да. Не эмоциональные все, какие-то такие строгие. Да. Дивен хандрёк, пока мы не сенай. Сколько встречал у них. В то же время очень стильные. Да, мы сколько у шарей мило. Ну вот, по крайней мере, которых я вижу в Инстаграме. Все, вот это все мои инстаграмы. Вот для меня вот так. Не, не, а и так он най? Не были в Японии? Нет. Идти мне туда тоже? Хотела бы. Хотела бы. У меня старшая дочь изучала, правда, китайский, но она также и я. Мусульманка. Чего кого бенкёштеру? Азия гаски, так как Нихон но бум бум. Бенкёштеру. Найду. Сильно только по остановкам молюсь. Зеркало. А, これ撮影のため? Угу. Так вот. Есть. У нас гости из Японии, мы уже набрали две прятки у лица и хотим... Что мы хотим? Мы хотим... Я хочу немножко освежиться, обновиться и, как, знаешь, как солнцем поцелованной стать. Поехали? Спасибо. Давай. Извозили? Нет. あ、電気切れた？電気切れたね。で、そこで心配してるのはね、ドローンかもしれない。あ、そういうこと。うん、この辺全部で電気ない？全部ない。楽しそうばいだよ。お、あんのやった。あ、お меня здесь видишь, что творится? Привет. じゃあ、髪の毛、お湯は出らんちゅうことやろ？お湯は出らん。じゃあ、冷たい水で気持ちよく洗って、ドライヤーなしで。で、一回帰って、また別の時に来るっていう感じ、髪にね。で、今日は髪染めだけ来た感じね。見たいね。うん、いいや。まだ、さっきケンが言うたの、廃車じゃなくてよかったね。ああ、マジ。確かに。今さっき俺、廃車だったら、ほんと、開けてる途中で止まって。おい、リベットウルキー、ちょっと出会った。よかった。どうしよう、どうしよう、どうしよう。どうしたらいい？どうしよう、どうしよう、困っちゃう。困ったね。ああ、まあね、困るやろうね。うん、見せしちゃう人はね、特に。でも、いい場合、歯医者よりは。歯医者よりはって、オペしちゃう人たまらない。たまらない。まあでも、たまらない。オペしちゃう人は、電気あろうもん、たまらない。まあ、こういう個人でちょっとしようとこはね、大変ね。じ
ゃあロシア行くときあれやね、発電機持っていかないかんね、いつでもね。あの YouTube 的にはこのまま泊まった方が面白いから。Потому что у меня радостный, говорит, специально, как будто для нашего YouTube света включили. Говорит, это же для контента. Для контента. Он говорит, это, если, то есть получается, что ты, говорит, с мокрыми волосами домой пойдешь? Да. Да. Слушай, как выигрышей, да? Да, да, да. И я, Ольга-чан. И? И как же? Ушали. У нас с мокрыми сетками сегодня. Это Россия, ребят. Да, он говорит, там, Кикюк. Кикюк, мада вакарана и кидо. Чувачи хоть карагику, но... Астрахан на то на лина мачить, сейчас на мачить. Има, нака... Мисайру, ма и мисайру, чу и суги ка машина и кидо. Дрон, да? Дрон, да, нака, кеку мучтыру кара. Абунай, нака, юру му кек, кеку абуна ката Россия. А, хунду? Ну да, да. Прикиньте, вы приехали в Красе, а здесь дроны летают. И кинари, да, да, да. Антон, да. Нафига, а нафига, дочка, вакара найти, да, кинари, да, бьешься на ките, куре на тыру. Дрон, да, кинари. О, нанку, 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 нанку. Ма, абунай, фонтова абунай, да, накара. Инова, ано, мачи де, ано, мачи на кольсе. Мачи на накара, ано, джику му и пайеру, не, шинго му зембо, あ、止まっときそうそう、全部止まったほら、あとショッピングモール行こうじまったけどショッピングモールも全部止まってたよ任せた、ほら、あと行こうじま全部今、ね、ね、お金も入れ、払えんやんあ、そういうこと現金がないやんあ、そうか、あれやきね、電子マネーやきねだけど、うん、どうにかできるじゃああれ、髪の毛染めたのはお金払わんでいいことやねそれもないねうん、おしゃれやね。髪の毛セットしよう。どうですか？あ、いいね。まだ髪の毛乾いてないけどわからんばって。それセットしようじゃろ？濡れたままじゃないじゃろ？そういうのスタイル。あ、そういうスタイルね。まあね、いろいろあるね。あ、さすがロシア。まあね。たまらんね。まあだから今。お腹減ったけどね。問題はお腹も空いたけど、今はどこも食べれんとも、もう全員電気がないから。全部止まったわね。そうそう、だから家に。でも電子マネーやけどあれやもん。タクシーも呼べんめんもん。ない。タクシーも言うべ。インターネットがない。もう全部インターネット切ると。歩いて帰る？わからん。いいね、本当にどうしたら私も歩いて帰る。道わからないと思うよ。あの、Google マップがあるん。Google マップだって、インターネットがない。あ？いや、オフラインでできるやん。ああ。やろ？できないと思う。40分ぐらいできる場合、多分。そう。厳しいと思います。どうする？じゃあ、散歩？とりあえず散歩行こうか。もしかしたら何か帰るかもしれない。いいね。それよね、お金もないね、現金が。そうそう、電子マネーやけどね。1ルーブルもない。では今からやっぱ問題になるの？電波止められるの？どこの国もね。電子パレス、これが今からパニックになるみたいな。ねえ、だから今みんなパニックになってる。一人はもう仕事できんね。そうそう、すごくパニックになったから、どっか行こう。でもよかった、今ちょっと練習できたね、パニックの。まあね。電気止められた時のね。まあどこの国でも今からこれ、ある確率は増えてくるけどね。私はどうでもいいね。まあね、どうでもいい。フェリーはお腹空いただけ。今を楽しむだけね。そうそう。よし、行こうか。行きましょう。どこ行くかわかんない。今を楽しむことです。何もタクシーベルになった？タクシーベルになった。ちょっと今インターネットできた？なんで？もう少しゆっくり楽しんだらいいやん。歩いて行きたかった？あ？歩いてきついね、ちょっと暑いけんね。危ないけどね。気をつけて行かないと。信号全部。止まっときてる見て公園でみんな遊びようば遊ぶうんまあお腹減ったきね帰ろうか本当帰りたい、ショッピングモール行く予定と思ってねそうそうそうショッピングモールでなんかねお店でなんか美味しいもの2人でご飯食べ行こうかなと思ってまあね今日は家でゆっくりプール作れちゅうことよ、はい、ね頑張ろうああだから今はそのまあタクシーで行くけど、ね、ナビで行けないね。ナビだいたい近道出すけど、これが危ない。だから大きい道だけ行く。そうじゃないと事故が多い。結構信号は全部電気がないから。止まった時にね。こういう感じでね。こういう感じで。めっちゃ渋滞になっちゃうね。結構渋滞が。こっちはあまりわからないけど。違うがね。もしくは違うけど、そのとこへ来てる。こんな感じで。ま、ボイスバン。電気に夜かまでないから今チャンスは充電して充電してちょうどできんくない。
А то Иванки мог крыма джигу отчета, не? Мы ему можете от меня передать, что мы здесь все в России любим японские машины. А, мы сядем именно к Нихону крыма дайски. Спасибо. Не за что. Это вам спасибо, что хорошие машины делаете. Но он русский язык любит. Он говорит, но я очень люблю русских. Ну, он часто бывает. Можешь любить русских, но только не русские машины. Русский язык любит, россиян курма русский. Я это угоню. Видите, в таком виде, звездно ждать, не? Звездно ждать, не? Да, не. Моя шкака на ней. Мама, мина киоски ты идти. Мама, я. だから今家に向かって行って家にも電気がない本当大変よ、この暑さで電気がないの本当に大変、まあね、だから冷蔵庫とかも冷蔵庫全部悪くなる、エアコンもつけてないしみんな暑すぎてもう熱中症になるね、だから本当、まあでもこれ逆に言うなら今まで当たり前にあるもんが当たり前っていうことをね、こうみんな普通上持ちやん、当たり前っちゅうのが幸せっちゅうの分からない感じだね、だけまあどんな状況でも幸せを選ぶ、これが大事ですね、みんなまあいろいろ YouTube とかでもいろいろアンチ言う人間とか多いけど、まあ本当はいつ自分がその立場になるか分からん、そこも踏まえた上で考えた方がいいね、はい、今家帰ってきました。まあね、今日はお姉ちゃんよかったね、髪の毛だくそめでね、カットはまた別の時にということで、まあ、俺ラッキーだったの、今日歯医者さんやったことね、あ、ほんとね、今日歯のチェックだけしたんですよね、もしだって治療しよう途中で止まってばい、神経むき出しの状態で終わって、それたまらんね、最悪やろ、ね、だから俺いつもついてます、いつもついてるんですよ、俺がちゃんだけちょっと残念だったんですけど、いつも俺ついてるんですよ、ラッキーボーイあ、まあこういった感じで、まあ、今からもぼちぼちいろんな面白い、まあたまに大変なこともありますけど、これが人生ですから、インターネットなしに遊びにしましょうね、今日もエアコンなし、電気なし、今インターネットなしもしょうがないですけど、まあこういった感じで、まあ、原始的な遊びをなんかします、なんかただプール今水全部出してるからプール入れないんですよ、最悪のことに、そうね、本当、まあ、早くプール作ろうかな、作りましょうね、はい、皆さん、では皆さん最後の挨拶どうぞ、はい、最後まで見てくれてありがとうございました、もしよかったらチャンネル登録ボタンポチッと押してオリケンファミリーに入ってください、それではまた、バイバーイ、バイバーイ。